size bir şey anlatacağım. İnanması çok güç. Bu iki güzel kıza rastladım. Azadi Kulesi'ne yürürken dediler ki biz dövme yaptırmaya gidiyoruz ama adam yapmıyor. Anneni al da gel dedi. Rica etsek bizim için annelik yapar mısın? Ben de dedim ki tam adamına rastladın bebeğim. Şimdi dövme yaptırmaya gidiyoruz. Bakalım ne olacak. Mesele tavatoz dارم.